Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 28, kaˇ naˉ ehˉ 18 te leh 20 le. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai ve, hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui อาจารย์ธีรศักดิ์ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon g'a k'awꞈ lawˬ la ve, nyi ma kaꞈ teˆ teˆ k'ai le. Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yehˇ ve maw jaˇ-oˬ leh ngaˬ oˇ ve 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ la hehˉ. Ngaˬ ธีรศักดิ์ meh ve le. Laˇ huˍ ve k'o, Wilson meh ve. Ngaˬ hpu cawˇ yawˇ Wilson k'oˆ leh meh la ve le. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ le maˇ cawˬ ve le awˬ meh. Yaˇ pa taw ngaˬ BAT awˬ hiˉ peuˬ-a ve le Liꞈ hpu 2010 hk'awꞈ htaˇ mvuhˇ kaꞈ peuˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ taˍ te k'ai ve le. 13 hk'awꞈ hk'e gaˬ la peuˬ ve yoˬ, chi hk'awꞈ htaˇ gaˬ le. Ngaˬ miˇ ma nuˇ hoiˉ faꞈ daꞈ chehˇ le, paˍ saˆ hk'aˇ chehˇ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ mehˍ laˇ. Nyiˇ g'aˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Choˬ kaꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi กรรมการ bon kawˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ daweh loꞈ-anˉ yaꞈ nyi bon g'a maˍ la leh, nawˬ hui htaꞈ g'a sheh k'ai laˇ ve, awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ leh, daweh loꞈ-anˉ awˬ meh hawˉ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw loꞈ-e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laˬ ve chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na la ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na la ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ g'a leh k'oꞈ-e k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ le le teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ laˬ ve เป้าหมาย cawˬ laˇ. Nawˬ hui เป้าหมาย g'a cawˬ ve le. Yaꞈ nyi laˬ leh, k'oˆ teꞈ oˇ g'a caˉ leh k'oꞈ-e ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Liꞈ hkawˇ g'a kaˉ leh k'oꞈ-e ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha aˬ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve aꞈ, teˇ ceuˬ g'a kaꞈ daꞈ jaˇ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hk'e te kuˬ laˇ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ ehˉ 37 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ-a ve, Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ chaw maˇ jaˇ ve kaꞈ, g'euꞈ paˍ hui a ciˉ ceh tiˉ, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ข้าวในนาก็เหลืออร่ามแล้ว แต่คนงานของพระเจ้าก็ยังน้อยอยู่ Caˬ g'euꞈ paˍ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. G'euꞈ paˍ chi awˬ maˇ maˇ, maˇ cawˬ maˇ. Ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ G'uiˬsha hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu chi teˇ taw Moˉseˍ htaˇ kaꞈ g'a-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve, caˬ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ laiˉ pawˆ Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, A ma te nawˬ G'uiˬsha kanˉ maˇ te le. Ngaˬ laiˉ pawˆ G'uiˬsha kanˉ maˇ te gaˇ ve cawˬ ve, ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ. Yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ a cehˇ kaꞈ, shu g'uˇ suhˉ chi hk'e te yaw tuˬ ve haˍ jaˇ, yaꞈ taw jaˇ. Ngaˬ pa ceˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'e kaꞈ G'uiˬsha ceˇ leuˆ yuˬ awˬ k'o, yawˇ maˇ baˬ law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha leuˆ a ve chaw ceˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ g'a hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ shiˍ ve. A ma te law k'o, ngaˬ mawˇ hoꞈ hiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ chaˇ yaw ca henˇ ve, chaˇ yaw henˇ ve kaꞈ naˍ baꞈ te teˇ g'a le. Naˍ baꞈ te teˇ g'a ve mawˇ k'oˆ hteꞈ hpawˇ ca henˇ kaꞈ, hk'e kaꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ โรงงาน hk'aw kanˉ te ve, haˍ pa hpfuhˇ kaꞈ awˬ moˍ awˬ meuˍ g'a haˉ-oˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ laˇ ve, Yaˇ paˍ, a ma te nawˬ liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ ve le k'oˆ laˇ ve le. Chi bon ngaˬ henˇ peuˬ. Ngaˬ kaꞈ kanˉ kaꞈ g'a-oˬ, hpu shi kaꞈ cawˬ, a ma te k'awꞈ henˇ tuˬ naˍ dawˇ ve le. Hk'e te G'uiˬsha Liꞈ hpu chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, caˬ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Caˬ meh jaˇ-oˬ. Caˬ chi maˇ g'euꞈ k'oˆ hk'e k'ai leh, peˍ ce ve le. Peˍ ce ve, g'a caˇ yaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Chi htaꞈ pa taw, caˬ g'euꞈ paˍ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ lehˬ mvuhˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ htaˇ ตัดสินใจ ve le. Liꞈ hpu henˇ tuˬ k'oˆ leh, hk'e te awˬ kawˉ teˇ hteu kaꞈ shu ga laˇ ve le. Peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ henˇ a ve, chaˇ jaw henˇ a ve hpawˇ ve aꞈ yehˇ leh, mvuhˇ BIT awˬ g'a ga nyi haꞈ shaˉ piˇ ve le. A ma luˬ a ma saiˉ ve kaꞈ oˇ hk'e ve kaꞈ loꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ti faiˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve aꞈ yehˇ leh g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, shu htu pehꞈ laˇ ve le. Oˇ hk'e te henˇ peuˬ a ve, ngaˬ pa ngaˬ e hpu maˇ cawˬ le. Teˇ caˬ saˍ laꞈ te ve hk'aˬ nyiˇ meunˍ maˇ g'a le. Teˇ hk'awꞈ te kaꞈ ngaˬ pa hpfuhˇ teˇ haꞈ pa hk'e ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui ga laˇ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ g'a ve cawˬ ve le. Yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ kuˬ a lawn k'o, chi htaꞈ pa taw chi ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e hk'ai maˍ laˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha kanˉ hk'e te te g'a ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ ma mehˇ yaˇ dawˇ g'aw k'ai peuˬ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 18 te leh 20 awˬ hk'aw chi a, Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi maˇ chehˇ a te k'o, maˇ heˆ kaꞈ suh te k'o, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve k'o, le, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ chi a, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ heˆ laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hpu shi cawˬ maˇ ve chaw k'o, hpu shi mawˇ jeˬ hk'aoꞈ teh ve k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. A ma awˬ lawn cawˬ k'o, hk'a lehꞈ hto aˉ laˇ tuˬ yoˬ yawˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ pa Yeˍsuˆ choˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw k'oˆ a ve le. กำปั้น สิทธิอำนาจ le, กำปั้น k'oˆ ve, กำปั้น k'oˆ ve chi a, a shu cawˬ kaꞈ cawˬ g'a maˇ heˆ le. Hk'e te Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, กำปั้น hk'a peu-eˬ cawˬ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ haˉ laˇ-oˬ ve ceh. กำปั้น chi awˬ ma te g'a ve le. กำปั้น cawˬ k'o, ngaˬ hui mawˬ ve ขนมปังห้าก้อน le, hkaoˍ monˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh, nyiˇ shehˆ hkeh, chaw 5000 g'aˇ ve aꞈ, leˬ piˇ g'a ve, caˍ piˇ g'a ve, awˬ tehˬ tehˬ awˬ ca g'a heˆ laˇ. ขนมปังห้าก้อน ngaˇ nyiˇ hkeh ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o teˇ g'aˇ chi ve chi awˬ yaˇ ehˉ ve, yaˇ ehˉ ve awˬ chi awˬ le. Ceh tiˉ, G'uiˬsha k'oˆ a ve 5000 g'aˇ ve chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ ceh. Choˬ bon yehˬ hk'aw nyi nyi le, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ chi awˬ nyi nyi k'o, yaˇ miˇ a ciˉ ma ve le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ, yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ cawˬ ve, yaˇ ehˉ leh yaˇ miˇ aꞈ maˇ g'a g'aw a sheˍ ve ceh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw, กำปั้น cawˬ k'o, chi hk'e te g'a ve, anˇ tuˬ te g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ yaꞈ k'aw toˇ maˇ g'a le. Hk'aw ngawˇ e k'oˆ ve, yaꞈ k'aw toˇ maˇ g'a ve yawˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw toˇ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ yawˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ca nyi ve. Hk'e te yawˇ Yeˍsuˆ geh lawˬ hk'awˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te piˇ ve le. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ na e la piˇ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ yaw ve ceh tiˉ kaꞈ hkehˇ la g'a ve. Teˇ pawˆ cawˬ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, งานแต่ง k'ai ve le, heuˆ daꞈ kuiˬ pawehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ daꞈ kuiˬ pawehˇ k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ, oˇ ve สเปน g'uiˬ le, htaiˇ hkawˇ k'o laˇ awˬ ngawˬ k'oˆ ve, oˇ ve g'a taw piˇ ve le, g'a dawˬ ve. Hk'e pa taw, chaw laˬ maˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ leh, gu hehˇ a ve maˇ maˇ ve naˍ, kanˉ maˇ peuˬ sheˍ. Laˇ awˬ ngawˬ peuˬ, สเปน g'uiˬ peuˬ. Hk'e pa taw, oˇ ve เจ้าภาพ le yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh naˍ le, Caˍ peꞈ g'uiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Iˉ kaˆ ca nyiˇ le mawˬ, naˍ bawˍ hk'aw iˉ kaˆ nyiˇ leh, oˬ hk'awꞈ keuꞈ k'oˆ naˉ le. Suhˍ, เจ็ดใบ le, suhˍ, เจ็ดใบ k'oˆ, suhˍ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ naˉ, suhˍ hkehˇ maˇ heˆ le oˇ ve, iˉ mawꞈ k'oˍ lonˉ, oˇ ve aꞈ keuꞈ k'oˆ ve le. Oˇ, naˍ bawˍ aꞈ yuˬ leh keuꞈ, keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e k'ai le. Daꞈ jaˇ ve สเปะ g'uiˬ hpehꞈ ve, เหล้าองุ่นที่ดีที่สุด Oˇ shu aˬ ma te hk'e oˇ hk'e le shiˍ law k'oˆ k'o, oˇ kanˉ, oˇ ngaˬ hk'aw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ meh สเปะ g'uiˬ daꞈ jaˇ ve meh hk'awꞈ nawˉ tehˬ ve law k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o shu daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ kawˉ yuˬ leh, hkehˉ chaw aꞈ taw piˇ ve le. Hk'e pa taw G'uiˬsha geh laˬ ve chi awˬ kanˇ paˆ chi awˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma k'awꞈ cawˬ suhˍ le, choˬ kanˇ paˆ ve aꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Mehˆ cuˉ ve chaw le, nawˬ hui kaˇ jaw, nawˬ hui shiˍ jaw. Mehˆ cuˉ ve chaw chi awˬ, hk'aˬ hk'e le, nyi maˇ mawˬ, hpehꞈ haˍ jaˇ yawˇ yaꞈ k'aw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ taˍ g'a yehˇ ve, chaw g'a yehˇ ve, yawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ laˬ leh, hk'aˬ hk'e te piˇ le Yeˍsuˆ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, cuˇ g'uiˇ le hpeꞈ a leh shehˍ piˇ ve. Hk'e te oˇ ca tsuhˇ k'oˆ piˇ ve le, saꞈ si lo a hk'aw, oˇ ca tsuhˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, mehˆ mawˬ la ve le. Chi ve Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ le, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ suhˍ tawˆ ve le, โลหิตไหล k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ k'o โลหิตตกมา 12 ปี. 12 hk'awꞈ yawˇ suhˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˆ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Chi teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh tiˉ tawˆ ve, teˇ ha pa ceh tiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ a le tawˆ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ suhˍ tawˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ leh na-e tuˬ te ve maˇ hkehˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ hk'aw teˇ g'aˇ geh gu-e kaꞈ maˇ hkehˇ. Yaˇ pa taw yawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ aꞈ ceh tiˉ yuˬ ve kaꞈ na-e ve, laꞈ haˉ na-e ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ laiˉ law k'oˆ k'ai peuˬ ve chi ve awˬ lawn chi awˬ kanˇ paˆ caˉ daꞈ ve, kanˇ paˆ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ chaw a ciˉ k'oˆ piˇ a sheˍ, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ. Nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, gu na-e g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ a. Le, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ shiˍ maˇ heˆ mehˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o shiˍ a. Hk'e kaꞈ maˇ yehˇ kawˉ le, bon, laꞈ sheh shu aꞈ maˇ htawˇ leh bon maˇ lawˬ piˇ kawˉ. A moˍ lawˬ a k'o suh la naˍ kaꞈ dawˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha a loˍ yoˬ le. Yaˇ pa taw ngaˬ hui leh kanˇ paˆ cawˬ k'o le, a ma kaꞈ te g'a le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ngaˬ hui aꞈ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ve, oˇ ve Aˍronˍ leh Moˉseˍ le, yawˇ juˇ fuiˍ htaꞈ yehˇ leh vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve le. Juˇ fuiˍ htaꞈ yehˇ leh vuiˬ hpehꞈ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ meh k'o te maˇ g'a le. Yaˇ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha k'oˆ a ve, ka naˉ 18 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ chi beuꞈ. Ngaˬ hk'aw nehˬ a shu yawˇ hk'aw nehˬ k'oˆ a, ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yoˬ k'oˆ pehꞈ. Yaˇ pa taw, saˍ laꞈ ceh tiˉ maˇ le kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ pawˆ k'o, saˍ laꞈ bon lawˬ laˇ maˇ heˆ le. Saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le paw hkuˇ hpehꞈ ve hk'oˆ a mehˍ le, Liꞈ hpu hk'aw k'o le. Teˇ g'aˇ le le paw hkuˇ hpehꞈ ve, ในพันธสัญญาใหม่ k'o le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'o. Yaˇ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ shiˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o มั่นใจ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui มั่นใจ ve cawˬ ve. Yaˇ pa taw ngaˬ hui, ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, tawˆ k'ai leh bon ca maˍ e ve le. Ngaˬ hui tawˆ k'ai leh ca maˍ e k'o, ka naˉ 16 awˬ hk'aw k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˆ k'ai k'oˆ a ve le. Nawˬ hui kanˇ paˆ cawˬ k'o, tiˉ taˇ chehˇ a ceh. Teˇ chi aꞈ k'o, chaw yaˇ chi awˬ vaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ maˇ g'a vaˇ k'o, teˇ g'aˇ vaˇ la ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, oˇ awˬ baꞈ tawˆ e leh ha lehˬ bon hkawˇ te k'oˆ a ve, nawˬ hui leh teˇ chi aꞈ k'o cheꞈ daꞈ la ve le. Oˇ kanˉ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ a leh pawꞈ leh yaˇ k'o le, maˇ heˆ laˇ. Oˇ awˬ baꞈ ve kanˉ maˇ cawˬ k'o le, oˇ hk'e k'ai la puiˉ a leh pawꞈ k'o le. Ngaˬ haˉ ve สัญชาตญาณ chi awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ve chaw, teˇ chi aꞈ ve chaw maˇ heˆ le. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ k'oˆ a ve le. Tawˆ e leh chaw teˇ ceuˬ le le chaw aꞈ kaꞈ bon maˍ piˇ, baˆtiˆsaˬ piˇ k'oˆ a ve. Chi beuꞈ tawˆ e ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ maˇ hpehꞈ le leh g'a, ngaˬ hui saˍ laꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ g'a ve ceˇ. Nawˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ, nawˬ hui G'uiˬsha yaˇ k'oˆ leh, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teꞈ chehˇ a laˇ. Nawˬ hui awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te chehˇ leh naˍ, kanˉ te kuiˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ leh bon lawˬ laˇ. Oˇ hk'e te chehˇ k'o daꞈ le. Laiˉ g'aˇ k'o, yaꞈ taw leh bon maˇ lawˬ ve kaꞈ cawˬ le. Mawˬ jaw. Laiˉ g'aˇ k'o, awˬ hkawˇ tawˆ leh bon lawˬ ve kaꞈ cawˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˆ e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ sha jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha geh a shaꞈ teꞈ ve ceh ve awˬ lawn shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, ngaˬ hui leh hk'aˬ kaꞈ chehˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hkaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la ve. Nawˬ hui yehˬ k'a awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a kuiˬ awˬ nyi a nyi leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ, bon yaˇ hpehꞈ ve 100 เปอร์เซ็นต์ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ taˍ le. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ daꞈ sheˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw suhˍ chi laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve, bon yaˇ hpehꞈ ve 1 เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve, suhˍ shehˉ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Catholic leh ngaˬ haˉ bon yaˇ Protestant pawˇ daꞈ a kaꞈ ngaˇ shehˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, tawˆ e. Nawˬ hui tawˆ e k'o mawˬ ve, tawˆ e k'oˆ ve chi yehˬ k'a hk'aw tawˆ e mehˍ laˇ? Oˇ, kanˉ te kawꞈ tawˆ e ve ca tawˇ yaw a nyi le. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e aˬ ma loˍ chehˇ ve naˍ, ngaˬ hui aˬ ma ga piˇ g'a ve naˍ, yawˇ hui aˬ ma loˍ chehˇ ve a shiˍ k'o ngaˬ hui bon lawˬ piˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ g'a-oˬ. Hk'e te yawˇ geh kaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ k'o le, bon lawˬ piˇ. Bon lawˬ piˇ g'a k'o, yawˇ kaꞈ mawˬ ve le. G'uiˬsha chi te g'a ve law k'oˆ leh, aˬ ma te law k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve le nawˬ hui. Taˇ leu le awˬ kawˇ te maˍ. Kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ peˍ pa la ve mawˬ la ve le. Laiˉ pawˆ ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ te leh ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve le. Ngaˬ ceˇ caˬ lonˉ a ma chehˇ jaw. Hk'e kaꞈ ceˇ caˬ ehˉ ceˇ chehˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ g'aˇ te ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ teˇ g'aˇ te ve, teˇ nyi teˇ nyi tawˆ e ve, teˇ nyi k'o chi teˇ g'aˇ geh k'ai, teˇ nyi oˇ teˇ g'aˇ geh k'ai, tawˇ ca yaw daꞈ e. Oˇ hk'e te leh, laiˉ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ la ve chi beuꞈ kaꞈ yuˬ yeˬ chehˇ-aw, uiˍ la chehˇ-aw g'a mawˬ le. Ngaˬ laiˉ kaꞈ G'uiˬsha geh, G'uiˬsha kanˉ te aˉ ve k'awꞈ nyi hk'awꞈ peu teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, tawˆ k'ai leh shu htaꞈ tawˇ ca yaw daꞈ e le. Shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ. Hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ g'a ve le, hk'aˬ mluˍ ca piˇ g'a ve, teˇ g'aˇ k'o bon lawˬ piˇ g'a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hpu cawˬ k'o hpu piˇ g'a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o mawˇ cawˬ k'o mawˇ piˇ g'a ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ shu G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ mawˬ la ve, mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la gaˇ ve le. Yaꞈ pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a lehꞈ dawˇ taˍ leh, a ma te law k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ pehꞈ laˇ peuˬ. Kanˇ paˆ ve htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha kanˉ te loˬ le. Shehˆ law teˇ law choˬ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw k'oˆ a ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, tawˆ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ k'oˆ a ve le. Tawˆ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ a ve le. Chi ve chi awˬ คำสั่ง hpehꞈ ve, tawˆ-e k'oˆ a ve le. Chi beuꞈ ngaˬ hui tawˆ-e chehˇ laˇ? G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ yaw chehˇ laˇ? Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, chi hk'e ve shu maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o leˇ ve cawˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi ve le, g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve cawˬ. Yaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca k'o, G'uiˬsha peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a le. Maꞈhtehˍ hk'a naˉ uiˍ ve 6 hk'a naˉ 33 awˬ hk'aw k'oˆ a ve le, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ kawˉ g'aꞈ ca ceh. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ hk'a sha sha te g'a ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve le. Yaꞈ pa taw, G'uiˬsha kanˉ te ve chaw maˇ ขาดทุน mehˍ laˇ? ไม่ขาดทุน le, แต่จะได้กำไร. Yaꞈ pa taw, choˬ kaꞈ k'oˆ a ve le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve, maˍ piˇ k'oˆ a ve le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ le le, oˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve maˍ piˇ. Yawˇ leh bon yaˇ hpehꞈ laˇ k'o, shu aꞈ k'awꞈ maˍ piˇ g'a ve le. Shu aꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ maˇ la ve, uiˍ la maˇ la ve. Chi beuꞈ teˇ co-e a ciˉ dawˇ haˍ le, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ k'o, bon yehˬ pehˬ tawˆ-e maˇ jaˇ le. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ teˇ kaˬ kaꞈ le. Tawˆ-e leh chi อาจารย์ Promo hk'e te leh teˇ kaˬ k'awꞈ เริ่มต้น leh awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ choˬ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh k'ai leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw g'a ve oˇ hk'e k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ kaˬ k'o, pehˬ tawˆ-e leh nyiˇ moˍ hpehꞈ-e ve le. Hk'e k'o ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ uiˍ la, maˇ uiˍ la mvuh la. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw laiˉ ceuˇ caˬ hpa ciˉ pa haˉ cawˬ le. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca k'o, ceuˇ caˬ oˇ ve teˇ maˬ uiˍ la mvuh la ve yoˬ le. Uiˍ la mvuh la ve ceuˇ caˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ a ve, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui aꞈ คำมั่นสัญญา k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ ka tiꞈ piˇ a laˇ ve, ka tiꞈ piˇ a laˇ ve hk'aw e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ ceh. G'uiˬsha chehˇ k'o a ma kawˆ tuˬ cawˬ le le. Nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ a ciˉ k'oˆ piˇ a, awˬ jaˇ awˬ paˇ awˬ keu ve a, nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ k'oˆ piˇ a. Chi htaꞈ pa taw, taˇ kawˆ le, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ, Htaiˇ hkawˇ k'o ข่าวดีของพระเจ้า le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ ve chi yaꞈ taw tuˬ bawˇ maˇ heˆ. Laiˉ g'aˇ k'o yaꞈ taw jaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ yaw tuˬ ve a ciˉ haˍ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu taˍ henˇ htaˇ k'o a ciˉ yaꞈ taw ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, saˍ laꞈ การบ้าน pehꞈ laˇ ve le. Teˇ shiˉ ve 10 g'aˇ g'a maˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o lehˬ, oˇ รถเมล์ taˍ hkiꞈ a kaꞈ g'a vaˇ k'ai ve le, รถเมล์ hk'aw kaꞈ le, g'a แนะนำตัว ve, hk'e te leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve le. Yoˬ maˇ yoˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ a. Yoˬ maˇ yoˬ ve yawˇ g'a kaˇ k'o, oˇ ve ngaˬ hui kanˉ ponˬ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ maˇ yoˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui maˍ piˇ k'o, yawˇ hk'aw nehˬ g'a ตัดสินใจ ve le. Chi htaꞈ pa taw taˇ kawˆ le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le le. G'uiˬsha k'oˆ a hk'e te tawˆ k'ai le. Tawˆ k'ai ve chi awˬ yehˬ k'a hk'aw maˍ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ g'a hkehˉ, g'a uiˍ la mvuh la ve le. Uiˍ la mvuh la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu aꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, G'uiˬsha ve พระพร shu aꞈ kaꞈ piˇ aꞈ. Ngaˬ hui g'a peuˬ hk'a shuˍ shu kaꞈ g'a gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui leh G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o, mvuhˇ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve le. Mvuhˇ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ bon yaˇ maˇ heuˆ a ve kaꞈ cawˬ le. Bon yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ nawˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le, yawˇ hui bon yaˇ maˇ hpehꞈ la k'o le. Yaˇ pa taw, awˬ yanˇ taˇ law chehˇ le. Awˬ yanˇ chi awˬ law maˇ g'a le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ shiˍ le ngaˬ hui k'oꞈ e tuˬ ve. Yaꞈ shawˉ อาจารย์ Promo k'oˆ ve, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ cawˬ le, awˬ e hiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yaˇ, awˬ yaˇ งานศพ g'a caꞈ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'o maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, haˆ haˆ teꞈ le G'uiˬsha kanˉ te ve chaw, G'uiˬsha mawˇ la htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te taˇ te le. Mawˇ la k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ htaˇ hk'a lehꞈ te k'ai leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Co htaˇ htaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve kanˇ paˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'a peꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, sheh ka leh leh, shu awˬ paˇ awˬ kui chehˇ taˍ ve laiˉ g'aˇ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˆ k'ai leh, yawˇ hui loˍ chehˇ ve, G'uiˬsha loˍ chehˇ ve yawˇ hui nyi ma hk'aw, A pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tawˆ k'ai leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw maˇ puiˉ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, nawˬ lehˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le te g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve A pa G'uiˬsha, nawˬ kanˇ paˆ peꞈ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui tawˆ k'ai leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ A pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ ca leh nawˬ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yonˍ yeˬ leh nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a lawˬ hk'aˬ hk'awˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ mehˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma pa geh chi hk'e lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le.